Канмалли кунсенче ҫил-тӑвӑл, пӑр ҫунӑ вӑхӑтра федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чылай субъектра инкек-синкек сиксе тухнӑ. Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑру министерствин пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, 520 ял тӑрӑхӗнче электричество пралукӗсем юрӑхсӑра тухнӑ, 550 йывӑҫ ӳкнӗ, 41 ҫурт тата 7 социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисен тӑррисене сӳсе кайнӑ. Чӑваш Енри лару-тӑру пирки паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев РБК-ТВ телеканалӑн «День главный» кӑларӑмӗн тӳрӗ эфирӗнче каласа пачӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах хӗн курнӑ муниципалитетсен шӑпи ҫинчен каласа пачӗ. 17 пин ытла ҫын пӗр харӑсах тӗрлӗ йывӑрлӑха лекнӗ. Пӗрисен ҫутӑ сӳннӗ, теприсен ҫурт тӑрри вӗҫсе кайнӑ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 45 учреждение те ҫӑмӑл пулман. Шкул, клуб, сыватмӑш, ача сачӗ тата ытти харпӑр кил-ҫурт хушма хуҫалӑхсем пулакан ҫил, пӑр айне пулса тӑнӑ. Халӗ ятарлӑ службӑсем мӗн пур тӑкака шутлассипе ӗҫлеҫҫӗ, вӗсене хута ярассипе вӑй хураҫҫӗ. Республика бюджетӗнчен кӗске вӑхӑтра укҫа уйӑрса ҫак объектсене пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев электричество хӑтлӑхӗпе пурне те тивӗҫтерни пирки каларӗ.